Tes was free. Pedaling 29er. Woohoo! Nice. Wah. Good bike. Ya, ini tadi nyoba pedalingnya sangat tangan satu lumayan. Mobilan. Heeh. Mobilan, Mas. Hah? Mobilan. Enggak. Woohoo. Okay. Let's ride 29er SB 160. Woo. Haha. Cia. Rollingnya sangat kencang. Lagi. Woo. Jos. Halo teman-teman, ketemu lagi di Fight TV. Dalam episode bike check kali ini satu kesempatan yang bagus dan sangat bagus sekali. Nyobain sepeda yang baru-baru. Alhamdulillah. Oke, untuk review kali ini saya tadi ada sedikit video clue-nya ya. Nah, itu sepeda apa? Mungkin beberapa teman udah tahu. Ya, ini adalah sepeda new 2019 from Yeti SB 150. Ciu. Oke teman-teman, tadi secara detailnya kalian bisa lihat di highlightnya tadi. Untuk Yeti SB 150 ini kebetulan ini custom build ya, jadi nggak full spek dari Yetinya. Jadi kebetulan ini tadi dipinjemin, ada test ride dari SSC SRAM Surabaya. Kebetulan tadi ada Maski minjemin saya, terus langsung di settingin semua dari saknya sampai cockpitnya semua tadi udah oke. Jadi ini dia ambil frame SB 150 terus di custom sendiri, custom build gitu. Kita lihat dari handlebarnya dia pakai Spang alloy 800, terus headsetnya pakai Chris King. Wah, ini Yetinya ini yang nice bro. Ini yang nggak kuat ini, mantap. Pakai SRAM untuk brake-nya, terus seat post-nya reverb 100, travel 100. Berikut yang di bawah ya, fork-nya dia pakai RockShox Lyric yang udah Debon Air. Jadi dia udah volume airnya lebih besar. Terus depannya wheelsetnya pakai CTR Baron. Dia ini lebih lebar ya, jadi ini pakai ban 250 juga DHF. Terus ini kita lihat rear shocknya kayak ini harusnya bawaan ya, bawaan dari frame-nya. Fog Float X2 udah ada pro pedalnya di sini. Terus something new-nya di sini wheel-nya memang oversize, dia lebih pakai 29er, jadi dia bannya lebih besar. Terus ini ya, ini ban 29. Terus ini yang agak unik dan something new lagi di sini, ada linknya ini berbeda. Jadi kalau yang sebelumnya ya SB 6C, nah ini linknya nggak seperti ini. Jadi ini kayak ada dua dari kanan kiri gitu. Terus
ngeflip ke atas bawah gini, aneh. Terus teknologi untuk pedalingnya biar lebih efisien tetap pakai switch infinity ya. Ini linknya switch infinity dari Vogue tetap. Terus ini cranknya juga pakai XO SRAM. Nah kebetulan ini juga pakai udah group setnya spek enduro banget ya. Ini how much, ini udah 12 speed juga. Nah unggah weight kambil aja ini. Oke, review tadi saya sempat nyoba dari start di Pacet tadi. Karakternya lembut, soft, rollnya kenceng, lumayan kenceng, jadi juga gripnya juga dapat, traksinya oke. Aduh, rekomen lah kalau sepeda ini udah nggak nyacat ya. Ini the best juga sih untuk tahun ini. Makanya Richie Road mungkin kemarin sempat podium juga di seri EWS tahun kemarin pakai sepeda ini. Rollingnya kenceng, mantap rollingnya. Terus pedalingnya juga efisien karena tetap Switch Infinity, unggulan dari Yeti. Oke, kita lanjut buat S-Ride-nya. Kenceng bro. Sepedanya sangat diam, handlingnya juga ringan, dan buat pindah jalur oke, nggak berat juga, mantap nih sepedanya. 29 tapi nggak hampir kayak SB6 gitulah. Jadi kontrolnya, handlingnya sangat enak, ringan juga. Oke, ini masih di trek Pacet. Kebetulan ini juga masih di suasana event Pacet Reborn. Nah, beberapa section yang tadi udah kita review di video yang lain. Untuk detail treknya kalian bisa lihat di sana. Terus ya, ini sepeda ini mantap teman-teman, mantul. Oke, kalau harganya nanti bisa lihat di komen bawah, kita kasih link dan toko yang menjual dari produk ini. Oke, semoga bermanfaat teman-teman. Tetap support channel ini, subscribe, like, komen. Oke, sampai ketemu lagi di bike check berikutnya. See you.